haciendo muebles hasta comprar una camioneta parte 14. Ahora vamos a hacer algo distinto a lo que estábamos haciendo regularmente. Vamos a arreglar este mueble que había hecho anteriormente para mí. Tiene mucha inestabilidad, así que le vamos a poner un forro con un recorte de triplay de 6 milímetros. Solo vamos a resanar algunos detalles que tiene y a limpiar el mueble. Cuando realicé este mueble en su momento me gasté 1000 pesos. Ahora lo vendí en 2000 pesos, teniendo una ganancia de 1000 pesos. Ahora acumulamos una ganancia total de 15,870 pesos. Comenten si quieren que realice otro mueble similar y en próximos videos vamos a comprar muebles usados para restaurar y vender. Gracias.